Київ хотіли захопити за 3 дні, але для повного захоплення навіть окремих територій, таких як Крим, не вистачило навіть 8 років. Так, не вистачило, бо ми бачимо спротив, який навіть за вже 9-й рік тотального пресу не стерти до кінця. Не стерти і бажання всіх громадян України бути вільними, бути господарями своєї землі. І не стерти бажання показати всьому світові, де темрява в душі не дасть життя, а де темрява в домах ніколи не стане перешкодою. Добрий вечір, це Ахшам Хавяса, вечірнє шоу на UA South, і ми починаємо. Нещодавно на національному відборі Євробачення перемогла група «Творчі», яка буде представляти Україну. Хоча я, чесно кажучи, думав, що переможцями будуть все ж таки хлопці з піснею «Світло є чи нема». Взагалі, коли переміг гурт «Калуш» цього року на Євробаченні, здавалося, що наступний фінал Євробачення проходитиме в Бахчисараї. Але це поки мантра, і вона поки, здається, не вийшла з кримського ком'юніті на материковій Україні. Хоча, хто знає, все дуже стрімко змінюється, як, наприклад, політичні вектори Михайла Добкіна. У 2022 році до 100 найвпливовіших людей світу за версією журналу Time увійшли 3 людей. Серед них Володимир Зеленський, президент України, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний та головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва. Дуже приємно, що найвпливовішу Україну представляють єврей, українець та кримська татарка, чи Кремль. Ми ще не вирішили цього питання, але все одно дуже приємно. Після бавовни на так званому Кримському мості бажання відбудувати Крим після деокупації стрімко вирісло в багатьох громадян України. І одночасно з цим концентрація мемів про Керченський міст і про те, як затишно на півострові, ніби вдома, і ще купа інших мемів реально стала плотнішою. Взагалі, гумор українців – це зброя, якої нам не потрібно з жодної країни. У нас він найкращий, і за це дякуємо кожному нашому співгромадянинові. Ну і новина, яка триває з 26 лютого 2014 року, яка прорвалась на всі шпальти і у всі серця громадян України 24 лютого цього року, тобто 22-го ще, це війна в нашій країні. Ми всі слідкуємо за тим, що відбувається, неможливо бути аполітичним в цьому питанні, поки таке залишилось в світобаченні громадян сусідньої країни, але важливо для нас не забувати тих, хто боронить нашу свободу, наше життя. Низький вам уклін, чох саулнеса скерлірамос, ну і шана тим цивільним, які допомагають щодня встояти країні в цій дуже страшній війні. Ну, а в нас в гостях найстильніший Кремль за версією України та Криму, український ведучий та український менеджер з багаторічним стажем, або просто наша дефіс безумки селеба Ільяс Сара. Селям. Серьезно? Селям. Я все правильно сказав? Нет. Чому? Офортан. Чому? Ну как уже я селеба? Ну, ми так вважаємо, так, я думаю, А, до речі, згодні, українською ставте мовою лайки. будемо спілкуватися, чи як? Я думаю, якщо тобі окей, давай українською. Тому що все одно для нашого народу, для кримськотатарського, я думаю, що ти один з перших провідників української мови від Кремля на телебачення. Згоден з цим? Може бути так. Тоді все правильно сказав, да? І просто давай почнемо з того, як ти взагалі, скажімо, беремо проміжок останніх 2 тижнів. Як ти? Ну, я нещодавно повернувся з Латвії. Там працював, були запрошення від моєї колишньої колеги і вже друга. Я працював художником по костюмам. Це був звичайний серіал, він був знятий для 3 стран.
країн, видиш, русський лезет. Ну, знаєш, коли не спілкуєшся, знаєш, як мишці. Вони звикають, а потім, знаєш, треба якось так повернути їх до тями, як то кажуть. Ну і все, попрацював там і повернувся сюди. В якому середовищі тобі більш за все подобається знаходитись? От, в якій роботі, в якому стані? Я тобі хочу сказати, що за відчуттям це дуже схоже на те, що я працював в прохолодній воді, а зараз мене засунули в окроп. Угу. Ну, тобто я кажу зараз різницю між країнами, між ритмом, темпом, взагалі те, як себе поводять люди. Супер велика різниця, так? Да? Для мене це супер велика різниця, тому що, ну знаєш, все ж таки країни Балтії – це майже початок Скандинавії, скажімо так. І вони ж там дуже спокійні, там немає такого, знаєш, як отут. Навіть, я не знаю, у півночі виходиш на вулицю Стамбула і просто капець. А якщо порівняти з там, мешканцями Києва, громадянами України, який там дисбаланс є? Київ, мені здається, щось посередині. Угу. Щось таке, от, знаєш, збалансоване. Між країнами Балтії, Так. Стамбулом, так? Так. Ну, те, що мені Є все, так? Да? більше подобається, але зараз це недоступно, скажімо так. Тоді давай, знаєш, про що поговоримо? Взагалі підходить до кінця 22-й рік. І дуже цікаво взагалі, що ти про нього скажеш, про цей рік. Ну, знаєш, якщо мене закрити в кімнаті з ним, з цим ріком, щось відбувалося кримінальне. Я би його вбив. Що саме для тебе, от особисто для тебе, було важким? Скажімо так, якщо так можна сказати українською мовою, переосмислення всього, що було до цього, і що зараз є, і що буде. Тобто те, що я раніше думав, вважав, цінував, прагнув, це все змінилося настільки, що якщо порівнювати людину зараз і людину ту, що була до цього всього, це дві зовсім різні людини. А от якщо зараз згадати, да, тобто, як я зрозумів, такий стався поріг від одного тебе до іншого. Да? Розкажи от цей момент, да? Перехід, я думаю, стався, як у всіх в нас, 24 лютого. Я от зараз думаю, знаєш, чи дати мені слабину, чи не дати. Продовжувати говорити українською мовою чи ні. Тому що, знаєш, як би там не було, це прикрий факт, але все ж таки я, на жаль, російською мовою я думаю. На жаль. Кажи, як тобі Я буду казати, звичніше. я дуже перепрошую, мені мільйон разів нескінченно прикро, що я не можу висловлювати усі думки, що я хочу сказати. Коли я там веду програму, я можу казати те, що я хочу, але от зараз, коли йдеться про розкриття, щось таке дуже особисте та дуже таке сенситивне та тонке, ось тут мені треба застосовувати російську мову, загарбницьку. Як почався от взагалі твій перехід? Твій перехід, да? От саме от той день з моменту початку, да? Тому що, як ми говорили, що все змінилося. Хочу тебе сказать, что многие психологи этому учат. Научиться принимать. Неважно что. Научиться принимать хорошее, научиться принимать плохое. И вообще любое принимать. Что бы с тобой ни происходило, да? То есть я эту фразу часто говорю, и с тобой, когда мы общались, говорил, что говорят индусы, да? Что твоя боль равна твоему сопротивлению. То есть чем больше ты сопротивляешься, тем тебе больнее. Это как эффект тернового куста, да? Когда ты падаешь в него, то чем больше ты двигаешься, пытаешься вылезти из него, тем больше колючек на тебя цепляется, да? Поэтому в данной ситуации нужно очень быть спокойным, аккуратно и поэтапно по одной колючке отцепляя от себя, вылазить из этой ситуации. У меня было ровным счетом точно так же. Просто момент принятия, он у меня происходил до еще 24 числа. Было столько со мной происходило вещей,
не самых хороших. Я уже тогда научился принимать. То есть вот как есть ситуацию, не обсасывать ее, не жалеть себя, какой я несчастный, почему, да за что мне такое. Ну, многие вещи я научился принимать. И когда произошла война, вот прямо 24-го, когда утром в 5 утра мы проснулись, я себе внутри как бы сказал, да, я понимаю, что все были в шоке. Сначала было отрицание, понятно, да не может быть, да, то вот как бы ты не веришь в это, да, потом, когда начинаются новости, ты смотришь, и реальность она начинает просто тупо наступать на тебя большими кержевыми сапогами, просто давить. И я вот в этот момент принял решение, что будь как будет, я просто вот принимаю ситуацию как есть. Это было сделано для того, чтобы как-то сохранить свою психику. Потому что я недостаточно, а чрезмерно эмпатичный и рефлексивный. Поэтому в данной ситуации мне нужно было поймать какой-то такой, знаешь, скажем так, японский дзен. Може, опишеш, яким був цей день? Такое ощущение, как будто ты проснулся, но не проснулся. Знаешь, вот между сном и явью. Вот что-то по центру было. Потому что такая новая информация в голову приходила, что ты не знаешь, как на нее реагировать. Да? Когда, например, летит ракета, да, куда-то, или там взорвалось что-то. И ты, когда соотносишь это с тем, что ты знаешь, например, ты знаешь там какой-то город, в каком-то городе, да, в каком-то месте, в котором ты был, там что-то разорвало и рвануло. То есть ты сопоставляешь эти две вещи, и твой мозг говорит нет. Ну, не может быть. Или до последнего не хочеш в це вірити. Відчував себе, наче в фільмі, в якому ти сценарію свого не знаєш і просто Да. щось Такой таке відбувається? жесткий, вот именно такой жесткий, прям хардкорный сериал. Такой, знаешь, как «Ходячие мертвецы», только еще хуже. В 10 раз. Потому что ты в нем участвуешь. Ну от при цьому ми ж розуміємо, що, от, наприклад, рівень українського гумору, в плані українського, я кажу, гумору громадян України, да, він став сильнішим от за цей період. Национальный юмор. Да, національний гумор. Бувають такі моменти, коли супер смішні ситуації відбуваються з нами, що це от ніколи не забудеш. Ну, мне кажется, что это просто, как сказать, это и одно из оружий массового поражения, которым владеют украинцы. Ну, то есть я нигде не видел, по крайней мере, на моем веку, скажем так, да, я не видел какую-то нацию, которая в войну, когда ее просто уничтожают, просто тупо уничтожают, это не война, это просто какое-то истребление, наверное. Они умудряются, мы все умудряемся шутить. Была куча моментов, мемов, которые я смотрел, и реально были моменты, когда тебе уже вот ощущение, настолько ты падаешь эмоционально, что у тебя нет сил даже рефлексировать, и тебе хочется, тебе настолько тяжело находиться в этих мыслях, что тебе хочется выпрыгнуть из собственного тела. Знаешь, когда ты у татар есть такое выражение «ич не сагмаем». Угу. Да, то есть ты не помещаешься внутри себя, чисто эмоционально. Хочется выпрыгнуть. И вот в этот момент тебе показывают какой-то мем, который вот эта вся твоя энергия негативная, она моментально инвертируется в позитивную. То есть вот этот весь накопленная энергия, да, негативная, она как бы, этот мем, он ее делает позитивно, я ржу как конь. То есть вже в припадки. Важливо сказати наші глядачі, що в Ілляса дуже сильне почуття гумору і, чесно кажучи, зараз моменти ми сентиментальні такі обговорюємо, але важливо сказати, що рівень тролінгу та рівень гумору, він взагалі завжди стабільний, на такому максимуму знаходиться. Та ладно. А якщо от ми змоделюємо тоді ситуацію, 23-й рік, закінчується війна, виходить... 1 січня. Угу. 1 січня, ну, да, хотілося б. Це подарунок такий буде. Да, на Новий рік. Крим деокупований. Угу. Як ти це бачиш взагалі? Що відбувається? Не буду говорить какими-то высокопарными фразами, потому что если брать простого человека, то я считаю себя абсолютно простым человеком, обычным, то я, естественно, подумаю сразу о том, что мои родители наконец-то вернутся домой. И я наконец-то приеду и увижу дом, в который я вложил очень много сил, любви, терпения, я уже не говорю про какие-то там финансы,
я наконец-то посещу эту док-станцию. Мне почему-то всегда хотелось, чтобы Крым превратился наконец-то, коим это веке, нарешті, скажімо так, в то, как называл его Марко Поло. Во что он должен превратиться? Пуп Земли. Ну, центр Земли. Пуп. Ну, как бы, если так посмотреть, да, действительно, Крым там прям по принципу золотого сечения, он находится как раз там, где надо. Хочется, чтобы Крым был вот таким, знаешь, каким-то туристическим местом. Вот как Львов стал культурной столицей, знаешь, Украины. А Крым станет культурно-туристическим. А в тебе самого є політичні амбіції? Щоб я кем-то став там. Ну, ми тебе бачимо, наприклад, наша редакція тебе бачить як потенційного міністра культури. Красоти. Міністерство краси, да? Який може реально робити суперкруті фестивалі, наприклад, або якісь супер епатажні речі якісь. Ну, слушай, я бы стал министром красоты и не культуры, а бескультурья, наверное. Потому что я не люблю вот эти все штамповые штуки. Я за свободу во всем. Міністерство краси та безкультур'я. Безкультур'я, да. На продовження моделювання всього цього запитати тебе, які от взагалі в тебе мрії, якщо будемо від локального до масштабного відходити, от від мрії про себе до мрії про Крим та Всесвіт, да? От що ти хотів би? Ну, понятное дело, сейчас очень удивлю всех, война должна закончиться. Вот, и она должна закончиться, естественно, победой нашей. Естественно, даже не обговаривается. Даже у меня рот не может выговорить другую фразу. Я хочу найти свое место на этой планете. Я просто хочу, наконец-то, заниматься творчеством. Я же не занимался до этого творчеством. Я был в обойме, огромной махиной. И выполнял то, что нужно было выполнять. Да, с каким-то оттенком удовольствия, естественно. Если бы я совсем не получал удовольствия, я бы этим не занимался. Но хочется кардинально поменять свою жизнь в другую сторону. Ну, ми все одно сподіваємось, чесно кажучи, що Міністерство краси Криму воно буде під твоїм керівництвом. Ну і я попрошу тебе, напевно, нашим співгромадянам Ватандашларха якісь побажання. Мы настолько разные и настолько богаты своей культурой, что в этом и может быть наша сила. Вот хочется, чтобы мы вот в наших сильных сторонах дали прикурить, ну или хорошо, не прикурить, показали, кто мы есть, расправили наши хвосты наконец-то. Ну і ще раз дякую тобі за те, що ти нам свій час на цю розмову подарував. Як завжди, задоволений. А ми продовжуємо рубрику наступного року в Бахчисараї. І я хотів би сказати, що наші журналісти, наші спеціальні журналісти побували в майбутньому у 2023 році і описали для нас події, що відбуваються в цьому наступному році. Я вперше з вами зараз зачитаю цей лист і при вас вперше відкрию. Так, давайте до новин 2023 року. Російські солдати по традиції та старій пам'яті так відсвяткували Новий рік, що на наступний ранок дружно опинились в українському полоні, а такої кількості вбитих росіян ще жодний казантіп не пам'ятає. В лютому всі ці російські волонтери почали відбудовувати дома, мости та дороги в Україні, а потім розбирати по камінцю Кримський міст. З них, до речі, побудували навесні багаторівневу в'язницю для звинувачених росіян. Новини світу нас здивують тим, що одразу після придбання Ілоном Маском Твіттера він вирішив, а потім викупив бренд тандирної самси та подарував її Трампу, щоб той не хвилювався за програш на президентських виборах. Так, ви зрозуміли, що в країні залишились знову демократи.
А така дія Ілона Маска викликала в Криму неабиякі масові марші. Таких масштабних мітингів ніколи не бачили до цього навіть мешканці Узбекистана. Кілька місяців і стало необхідно домовлятись. Погодились на тому, що наступний найновіший 4-турбінний космічний корабель SpaceX матиме назву Дордбезнухур Тараджах, і відправиться він разом з космонавтами Кремля. До речі, кримські татари скупили всі супутники, щоб було справжнє право дивитись на Крим з будь-якої точки світу, кожному Кремля. А вже наприкінці літнього сезону, а це на хвилинку в грудні 23-го року, втомившись чекати на автономію, кримські татари викупили ще й всю кримську землю. Бо сила права буває порушено надовго, як це виявилось нашим агресивним сусідам. От такі новини майбутнього 2023 року. Ну, а ми продовжуємо наш Ахшам Хавісе, цей новорічний випуск. І хочу вам сказати, що до нас завітали молоді, енергійні активісти, журналісти, блогери, представники координаційного центру Меджлісу в місті Стамбулі, Імран Усеїнов та Мідат Халілов. Салям алейкум. Ми завжди у двох позиціях йдемо разом. Ми що журналісти, що телеведучі, що активісти, усе ми. Хотів би перше питання, хай воно буде українською мовою, потім ми перейдемо на кримську державну мову, регіональну кримсько-татарську мову. А як так виходить шикарно виглядати з такою бородою? Вам обидвом, я дивлюся, в тебе, Імран, теж змінилось. Ну, але спочатку до Мідата, напевно. Дуже складно. Кожен ранок. Знаєш, я ще вчора бачив таке дуже круте відео, як один хлопець бере свою воду, робить з нею мочалку і миє усе. Ось якось так це виглядає, коли маєш дуже пишну бороду. А Імран я зранку вмився і вже красивий, тому в мене все дуже просто. А в мене... Такий рецепт, да? Хай буде теж такий новорічний рецепт від Імрана Усеїнова. Şimdi ise koordinasyon центр hakkında sormağa isterim. Aslında ne için İstanbul'da, ne vakit, nege aslında, ne için kuruldu İstanbul'da? неге сен сразу так ойлайтасың. Біріншіден, базы огнеже болған вақиялар бұңа өз есесін қошты. Білесіз, сентябрьдің 21-інде Русияда қанунсыз сеферберлік башланған еді. Ve işgal edilen Kırım'da da boş şeyler oldu. Ve bizim vatandaşlarımız çok Türkiye'ye keleydiler. Şahsi olarak müracaatlar var idi. Yani bana Midat'a ve Midat bir gün telefon aça, İmran böyle meseleydi. Pek çok adam kele ne yapacağımız? Bir şeyler yapmak gerek. Men de seni razım dedim. Kelçi ağalarımıza telefon açar dedim o vakitte. Büyüklerimizge. Bu kimler? Bu bizim belli siyasetçilerimiz, Milli Meclis azaları, Milli Meclis reisi, Ukrayna devletinde milletvekilleri. Yani birkaç adamın sohbet başlandı. Elbette herkesin laf etip, esnama sohbet edip, böyle bir karar aldılar büyüklerimiz. Onların içinde Mustafa Agacimilov, Kırgızlar Milleti'nin lideri, Milli Meclisi'nin reisi Rifat Ağaçubarov, Ukrayna milletvekili ve şimdi Devlet Varlık Fondu'nun rehberi Rustem Umerov. Ular buna öz hissesini koştu elbette ve Kiev'de çalışkan Milli Meclisi'nin koordinasyon merkezinin mında şubesini, temsilciligini açtılar ve bizlerini de yani vazifeli olarak kordular. Biz de bu yani mesuliyetini aldık ve şimdi ketemiz boyun. Çok mu adamlar arasında sizge müracaat ne bulundu? Pek çok. Başından başlap yüzlerce insanlar yazaydı. Yani şimdi bizim şahsi Instagram olsun, Facebook olsun, Telegram olsun. Elbette ki sizin de haberiniz var. Şu Telegram kanal Koordinasyon Kırım anda anlağanıma göre
3 mü 4 kunde 17 bin insan var idi. Yani çıkan miqdar sayısı mükemmel. O yüzden elbette ki yüzlerce insanlar yazaydı ve biz bu koordinasyon merkezini kurgan son en azından şimdi 1000 insanı koordinasyon merkezinden geçirdik. Yani tavsiye olsun, bilmem evrak konusunda yardımcı olduk ve falan işler. Mesela Evrak konusu belkim Kırım Tatarca ya da Rusça aytsan anlamak için. Vesikalar yani Dokumenты, vesikalar. Türk sözü. Yani şimdi çok insanlara yardım etmeye çalışamız. Bizim poçtamız var, telefonumuz çalışa. Her vakit Instagram bile vasıtasıyla insanlar bizge ulaşalır. Biz de onlara yardımcı olamız. Yani böyle şimdi böyle. Biz elbette ki Ukrayna elçiliğinin beraber de çalışamız. Ukrayna konsulunun, baş konsulunun İstanbul'da olan. Raman Bey ile Andrei Bey ile onlar da sağ olsunlar. Bizim bütün olğan müracaatlarımızga cevaplarını verirler. Onlarla beraber çalışıp bizim vatandaşlarımızga, daha doğrusu Kırım'da olan Ukrayna vatandaşlarına yardım etmeye çalışamız. Çünkü sadece elbette ki Kırım Tatar milletinden değil de Ukrayna milletinden de yardım isteyirler bizge. Biz de elbette ki bizim kapımız herkesge açık. Yardım soraganlarının sayısı azlaşa mı aslında? Dalga ola. Bazı vaxtları gerçekten de azlaşa, bazı vaxtları daha ziyade insan başlay müracaat etmege. Mesela üçün geçken haftanı alsak, müracaatların sayısı yükseldi. Gerçekten de bir kunde en azında bir 10 müracaatka arttı. Siz ikiniz bunu yapmaya yetiştiriyorsunuz. Biz bunu ikimiz yapmayımız. Bizim büyük takımımız var. Gönüllüler, Allah onlardan razı olsun. Bu bizim tatalarımız, Ayşe Hanım, onlar da yani bu gayege koşuldular. Ve bunu aytmağa isteyeyim ki onlar bundan o güne de bu işlerini yapaydılar da cenk başlanğanından beri. Ama şahsi olarak biz ise toplaştık, bir araya geldik ve beraber çalışmaya başladık. Yeni bir usuller çıksa bu usuller hakkında haberdar etmeye çalışamız. Ve buna göre birinciden insanlarga doğru olgan resmi malumat vermek. İkinciden kolumuzdan gelgen yardım vermek. Yani bu kadar. Aslında siz yanı dalgalarını bekleysiniz mi? Elbette ki bekleyimiz. Daha bir seferberlik dalgası olacak. O yüzden insanlar da mecbur olarak çıkacak. Sadece erkekler değil, kadınlar, balalar. Çünkü mesela bugün birkaç insan bana telefon açtı. Dedi ki Midat bekleyin biz İstanbul'a gelemiz. Aslında bakın böyle bir mesele var. Bunda ve diğer ülkelerde de aynı durumu birleşim. Bazı yerlerde ziyade, bazı yerlerde azca. Ama Türkiye'ye eğer alsak, gelgenlerin 50%'ı men birleşim evlerine kayıttı. Ukrayna'daki cenk bunun dünyaya öz yani tesirini yaptı. Onun için Türkiye'de de yengil değil. Avrupalı devletlerine kıyaslasak biraz daha zor. Onun için adamlarga bunda gerçekten de sıcak bir vanna değil. Gerçek aytsak, afsus ki bu durumda kulgunçulu hikayeler az. Bazı adamlar açık, sıcak kanlı adamlar var, böyle diyeyim, bizim milletke ait olgan adamlar. Men şimdi Kazakstan'da, alo selam aleyküm, men şimdi Kazakstan'dan. Aleyküm selam, peki yaxşı buyurunuz. Men şimdi Türkiye'ye gelsem siz bana kvartira ve iş verirsiniz mi dep soraylar. Elbette Polный soцpaket gerek değil mi? Elbette durumga göre bu biraz kulgunçulu ama bunda bir yarım aylık ya da yaxşılık bunu aytmağa isteyemeyim. Bunda bu neni korseti. Bizim adamlar Allah onlardan razı olsun. Gerçekten de açık gönüllü, açık ve sıcak kanlı. Yani bunu korseti. Biraz kulgunçulu olabilir bence. Sizni meclisnen kıyaslamaga mümkün mü? Ya da sizni meclisnin genç kanatı Молодое крыло meclisi dep adlandırmaga mümkün mü aslında? Ne deriz? Men bilesem bunu da meclis azalarından sormağa gerek. Birinciden. İkinciden bizler men bilesem milletimizge yardım etmege isteyimiz. Siz yanı
қан анда бұл системада бөле айтмаған мүмкінмін, біраз яғни қартлашты, заифлашты бүйіклер ағалар бөле дейсіз? Біздің яшларымызда пек чоқларында бөле бір амбициялар бар саясетке кетмеге. Базылар біле, мына мен милли меджлис азасы олмаға істейм, құрылтай азасы олмаға істейм, вейлі ақыры. Мен білесем, мен бұл бұтын олған ішлеріні көріп, біраз вазгештім бұға еден, нечін дегенде керчектен де... Саяси амбицияларыңыз қалмады ма? Мен білесем, олар бар еді ме деп сұрамаға керек шымды. Бар еді ма? Базы вақытлар беркеде бар еді. Шымды ма келеш да зияде ақчы қазанмаға керек біздің геншілерімізге, чүнки ақчысыз саясетте ve digər... Onun lafını böleceğim. Er zaman, yani hafta ama bir kere bile o menden bir o mağa bir şeyini ayta. Midat, sen bu işlerge meni ne için koştun? Hep vazgeçmege iste. Ne için degende? Çünkü elbette ki biz bu işlerden şimdi buna işte milletimizden istek olğanı için yapamız bu işlerini. Yani şimdi milletimiz bizge yazmasa, yardım istemese aynen öyle. O yüzden biz de bu işlerden uğraşamız. Ama ikinci gün bu işlerden vazgeçmeye de isteyemiz. Ne için? Çünkü gerçekten de pek ağır. Ağırlık. Onun için ağalarımızdan Allah razı olsun. Allah onlara uzak ömür ve sağlığın versin. Çünkü daha çok yaşasınlar. Gerçekten de onlar bu işini albarmasalar, onların yerine kim gelecek bu sual? Yani sizin fikriniz içinden çalışıp biraz denişti mecliske bakında. Şimdi bakın biz böyle bakacağız. Milletle yani halkla çalışmak çok kolay değil. Mana şimdi mesela İmran Bey aytkan edi. Alo men Kazakistan'dayım, siz mağa iş mi, para mı, daha bir şey vereceksiniz mi deyip telefon açarlar. Ama bu sadece bir insan değil. Onlarca insanlar bu istekle bizge geleler ve bu insanlar bizden bunu bekleyirler. Yani biz özümüz bunda gönüllü olarak çalışkanımızga bakmaylar. Bizden gerçekten bir yardım, para istiyorlar, bilmem ne istiyorlar. O yüzden elbette ki içerisinden baksan daha çok zor gele bu işler. Biz geçen sefer Midatnen Ayımkramen Tatars Bazar podcastı için laf etkendik ve anda bizler senin diasporalar hakkında aslında büyük bir mevzunu açıkladık. Bizim muhaririyetimizge, redaksiyamızga kelgen haberlerge göre böyle vakıya oldu. Ben sizden soramasam başkalardan sorayım bilmeyim. İşte bir Kırım Tatar derneği bir yerde bir toplaşıv yaptı. Aynı zamanda bizim başka derneğimiz buna polis hadimlerini çağırdı. Böyle şey oldu mu? Sizge nasıl tiydi bu vakta? Bizge dediğin gibi koordinasyon merkezge mi? Sizge ayrıca yani Midat ve İmrange ve koordinasyon... Bakın şimdi sizin sualiniz geliyor. Koordinasyon merkezge men bilesem asıl timedi. Çünkü birinciden koordinasyon merkezi bu tantanalı merasimni tedbirini teşkil etmedi. Bazı bizim tanışlı, şahsi tanışlarımız anda var edi, onu bilem. Şahsen men ve Midat anda katılmadılar. Andağı olğan meselelerge göre onun ne mantığını, ne durumunu men şahsen bilmeyim. Ben ne diyecektim? Birinciden bunda şimdi koordinasyon merkezinin temsilcisi gibi değil, Midat gibi laf edeyim. Evet. Bu merasimini dernek alıp barmadı. Yani resmi şekilde olan dernek alıp barmadı. Bizge kele ular gönüllü ediler. Evet. O zara toplanmağa istediler. Bundan da başka da kelgenlerden akçı da aldılar. Demek ki bu kelgenlerinin şahsi şen işi, yani bu bir siyaset ya da cemaatçılık bir hareketi değil. Son kele politsiya. Ne için? Ne için anlatıp olursunuz? Yani eğer... Aslında bu sualını ne için bergenin meni galiba anlap başlayayım. Çünkü en başından, bu ekenin en başında bu vakıyalar endi olğanda sanki koordinasyon merkezinin temsilcileri anda var edi ya da onların tarafından bir malumat verildi deyip belli ediler.
Мен бұны ijtimoiy ағларда оқыдым, бұның үшін böyle сізге бақ олғанын сұрамаға естедім. Жоқ, бізден асыл бір кімсе бір шей бағылы дегіл, біз де бұны сен кібі білдік. Ijtimoiy ағлардан, Мен андан кібі шаштыңыз жоқса? Шашмадық кершек айтқанда, чүнки işimiz boğırdaqdan edi ve başımız biraz başka için düşünüyordu. Şahsen ben özüm için aytam ama tek bir mantıqını anlamadım. Демек, сізде дернеклернен ерше güzel, бірде бір батл киби şeyler yok. Derneklerin bir anlaşmamızlık var aslında. Onu da ben pek yaxşı anlap olamayım. Ne için ve nasıl çıktı? Yani onlar bizge açıldı galiba deyip eşittim. Ne için açıldı olğanını anlamayım hali da. İçteme ayaklarda birbirinin laf eteler, biz hakkında sübetleşeler, bir şeyler aytalar. Bu kadar yani. Bizge hiç bir kimse bir şey aytmadı, böyle yaptınız deyip aytmadılar. Siz ne için böyle yapasınız ya da böyle hareketleriniz doğru değil ve ilahire. Bizden hiç bir kimse ne yaramay ne de yaxşı taraftan hiç bir kontakt yapmadı. O yüzden dernek azalarını elbette ki bekleyimiz, bir kahve içip bütün olan ösümetlerimizni kapatayıq mence. Siz öz derdinizni, biz de öz derdimizni sizge anlatayıq ve beraberlikte iş yapayıq. Bunun için bu pozitif notada keliniz Celal içtemini karşılayıq. Keliniz, kapılar açsın. Bu bizim rejissörlerimizin şakası edi. Onu sizge yolladım. Siz aslında gelecek 2023 senede neni bekleysiniz, neni isteysiniz? Akkaya tubinde bir şaşlık yapıp Ben de Aypetri üstünde. dostlarımla toplaşmağa, ailelerimizle, bilmeyim Allah kısmet etse belki evlenerek. Ne güzel olurdu ya. Yok, o zara değil başka kızlarla. Bu kadar. Elbette ki benim de planlarımda gelecek yılda inşallah evlenmege ve Kırım'a kayıtmaga var. Ciddi olarak kayıtam. Niçin? Çünkü Kırım'ın azadlığını çoktan çok Şimdi bekleyiz. başlarlar soramağa, anne barım, gelininiz, bekim kız vardı, ve ahire. Evet. Böyle söylerim aslında. Gerekmedi onu aytmağa. Çünkü bir kimse yok. Yok, belki sizde şablon demege gerek mi aslında? Ama nasıl bir kızlarını siz öz ailenizge almağa ister ediniz? Şimdi çok zor bir sual. It's very personal for me. İçker, öz tilini, vatanını, dinini bilgen bir İşker, soylu. dul, akıllı ve ahire. Bar tap öyle soyun. Ya bizim milletimizde ne çok kızlar, güzel kızlar var ya İmran Bey. Çok. Ya işte ben de onu aytam. Şimdi biz yanlış bir şeyini aytsak. Казахлар, білесің не дейді? Слишком много запросов у вас, молодой человек. Belki de olabilir. Yaxşı. Tamam, neyse. Instagram sayfaları her zaman açık dostlar. imran.bi Oha. KSKR. KSKR. Нет, Değil? yok. Midat.khalil. Aha. Midat Halil ve İmran Bey Hüseyinov bizim stüdyamızda bulundu. Bizlerge güzel haberlerini anlattı. Şimdi ise bizim seyircilerimizge hayırlılarınızı aytınız lütfen. Вот мен істеймін, білесіз не? Ne Қырымға қайтқанда епіміз бері. Топламаға бүтін достарымызны, танышларымызны, Ешіляда olsun, Сарабыз olsun, бір ме, екі қатын ма, kirалы қалмаға ве балам бір той yapmaға. Келін киесіз ama. Bu böyle bir barışık toyu olsun. Mına biz qayttık, biz evdemiz, vatandamız. Hepimiz neyse başını sallayız. Sallayayım ki çünkü bu toylar sadece Yeşil Adada ya da Sarabus'ta olmayacak. Tüm Kırım'da olacak galiba. Yani siz aytacağımı anladınız. Çünkü biz ballar mına Cenk'inde başlandı. Mına Kırım bizim olacak falan filan deyip laflar.
Қырымға қайтқанда на пажамыз деп балалармен лаф еткенде, бөле бір ғайе келді асыл башымызға. Бұл ғайыны иншалла келешек жылда керчеклештірмеге ниетіміз бар ве бүтін ватандашларымызға бұны тілеймін. Иншалла, амин. Yine de bu güzel şeyler hakkında laf etsek, böyle güzel bir bilmem konuşuf gibi görünüyor ama bu tarafın, bu işin başka bir tarafı var. Bu da biz öz vatanımızda yakın zamanında yapkan işlerimizge bağlı. Yani biz şimdi kendi vatanımızda birçok şeylerini yapmaya gerekmiz. Milletimizni yana bir seviyege çıkarmaya gerekmiz. Bizim balalarımızı öz tilini, öz adetlerini öğretmeye gerekmiz ve bu büyük bir iştir. Bu işini de biz elbette ki Kırım'a kayıtkan son birleşip yapmak gerekmiz. O yüzden herkeske öz aileden başlap öz adetlerini, tillerini gayet güzel bilmege dileyim. Я балаларны өскенден evvel siz nasıl aslında toylarınızı isteysiniz Kırım'da? Tasavvur edeydiniz mi? Nasıl toyunuz? Çok küçük, insansız, yani maksimum bir 40 insan toplansın deyip, yani ben şimdi Alıp baracak kim olacak? Озы. Өзім alıp bararım gerek olsa. Yani şimdi alıp bir... Yaxşı ama fotograf, kızlar fotoğraflarını seviyor, Yok. videograflarını. Elbette ki. Şimdi bakın böyle bir... Ondan o gün aytты da, onun olacak apayı hem akıllı, hem dülber, hem işkir ve çok şey istemegen bir kız olacak. Onun için fotoğraf etkim Ne istemez. için çok şey istemegen burası? Bilmeyeyim, İstesin. sorma. Ya, İstesin, ben istesin, demedim ki. hı hı. İstesin. Yani olacak bir şey mi istemegen bir kadın. Yani aytacağım şimdi fotoğraf adını isteyeyim misin benden? İsmail Tantana, Selamun aleyküm ağam. Ondan gayrı Rişat Aliyev, Akim Hasanov, Hüseyin Cebarov. İmran benim yerime için ayttı işte. Балалар рекламы үшін bizim hesaplarımız Bizge, var. bizge. Bizim Bizge hesaplarımız açık bizim saytımızda uasouse.media. İşte toyun böyle olacak. 40 adam olacak ama fotoğraflarının sayısı. Adam. Asasıl Türk seni çağırma. Втихую herkes yapkandayın. Bak şimdi... Sonra Instagram'da bir fotoğrafya yüklersin, herkes Ben bilir. İşte bunu yapmaya isteyeyim. Oysa bir seni 40 adam dedi. Ya sen nasıl istiyorsun? Allah bilir. Akçım nege yetse onu öyle 300 yapar. adam olsa güzel. 300 adam ya güzel. Ağa men tatam toyu 300'den ziyade galiba. İşte ben böyle bir... Palatka ve ev ya da restoran. Palatka ve ev. Palatka ve ev. Restoran değil, palatka. Bilmeyeyim men bakarıq. Şimdi palatka degen şey yok bilesin. Şimdi endi şatör diler de. Balban düdülber, beyaz çadırlar koyarlar. Evvelde nasıl yapaydılar? Öyle yolaklı palatkalar hakkında. Sarı ya mavi bilmeyeyim. Ya da prezidentin topesini kapataydılar yeter deydiler. Yol boyu bir soyumuzun toyu galiba yol boyu yolunu kapattılar. Yol ortasına bir çadır koydular. Masalar, skemleler. Yakında Zuya köyünde... Kasaba o. Kasaba mı? Yeah. İşte o kasabada olan toyunu bakaydım. 1999 yılda galiba ya da 2000 yılında olan bir toy. Bu muhit valla güzel bir şey. Bu palatkada olan bir toy. Çalgıcılar yani güzel edi. Da o vakitlerde svetini söndüreydiler. Bütün aparatura çalışmay. Canlı müzika tınta. Brand wall yerine kilim ve Pamuktan yazılar. Elvina ve Siran. И ortasında öyle serдечко. Bu gibi toylar olsa Asıl edi, bilesiniz men şimdi- bedava sizge ekinizge toyunuzni alып barar edim. Allah razı olsun. Sağ ol Müslüm Bey. Para konusunda da yarın giderik o zaman. Bedava dedin, ne para konusu? Bedava mı dedi? Evet. Allah Allah. Bu ne bir büyük dostluk ya. Asıl birisini bir gaye geldi. Neme? Men seni anladım aynıca. Noga işte. Sen kezlevli değilsin mi? Kezlevleydi. Anda çiftler çok idi. Aytacağım bir gaye şimdi xabarimizda geldi başıma.
Ахяр янында гальба да эвел эзелден бір 20 ел эвелisi башлаган енді бөле бір реконструкция боевых действий дейділер ол вақытте. Мында мен белесем, шымды бізде біздің ол вақыттегі тойлардың реконструкциясын шымды yapсақ, пек те яқшы олар еді. Адамлардан бұл парадигмаға мүмкін, чүнки чоқ адам келер. Мен де анда сақта яшаймын да, Евпаториядан Якын кезлерден. Бенже bu işni yapkan olsa bile bunu Müslim yapar. O böyle işlerle uğraşmaya çok seviyor. Осыл ишлердин пара топлама. Керек olacak tek анау эсі коверлардан тапмаға, памук аптекадан алыныр. Uzun анау скемелер бар да, тақталардан yapılған, оларын тапмаға керек olacak. Обойларынан оларын сармаға да керек olacak. Иншалла япарак, ама кене эгерде сизлерде тойларыңыз Кырымда болса, пек гүзел olur еді, чүнки енді біз Кырымда doğдық, doğru mu? Енді Кырымда да тойларны yapсаңыз эгер сіз, пек гүзел olur еді. İnşallah yaparız. Bizim milletimize ne ileride тілемеге isterirdiniz, bunu isterirdiniz sizden eşitmege? Біріншіде güzel fikir, yaxşı doğru fikir. Екіншіден yüreklerinde korku olmasın. Çünkü bu yıllar içinde milletimizin yüreğinde ben bilesem pek çok korkular var idi ve var hala da afsus ki. İkinciden doğru yoldan Allah şaşırtmasın. Ben bilesem bu yeterli. Sen ne dersin Medet? Ben amin diyeyim. Pek doğru. Takım olarak командная работа. Çok sağ olun kelgeniniz için ve işinizde Allah yardımcı olsun, her şey güzel olacak inşallah. Allah razı olsun. Sağ olun. Çok sağ olun. Я бажаю нам всім, кримцям та українцям, бути стійкими та чуткими один до одного. Наступного року Кримда, неважливо де, але ватанымызда, на нашій батьківщині. Para para pam.